Kardom, adap abirta along pen neli Claret Beypi, non birta angton pen arju-ik tha. Lakha 22 Sarupathar constituency keparlo lakha 2 Paklangso havar arat tovar keheno parpik ajok rat atum ajat apor ahut sitame kacheleng sungpik khangjanglo. Athe non apor lake barla chala aporlo apotsi arve kejang pen penang an ahavar abangke tovar kememedet ajok rat kacheleng nangkesung ason thakthaksi lakha 2 Paklangso rat atum sitame kacheleng kesung thektik anlo. Lakha 2 Paklangso arat bangso ahavar kedo kethak mate rong rup kachokim ningkan 30 sose plengtanglo. Bonta tovar kemesen nangpipelang pura rong arat atum aning chepathisi Jakhong niphai 6 arni adap porphai 11 malom rat kachesong asai padopon. KAAC along ASDC pen danglok Congress lapen non BJP atumsi nangcharibomlo. Bonta nelitum arong aphan abangke madu arat chari asong atum ta nangkelangpon ave. Langdam pulote nelitum arong abangke National Highway pen kilometer 1 ra achitim ansi kahelo do. Bonta aphrang KAAC kechari asorkar pen danglok non kedobom asorkar atum anta nangsemar pipon un-edetlo. Ajat le chethandam sita lakha 2 Paklangso rong arat atum ke tovar ke-ik dongdun longlelang, kedong nang ke inghan, langbung lapu lokse ningkan ningkan osomar school kedun, keso kachelengji aphan hithi chojor cholang an sitame aningkan kangthim kangthim bangso inghan plervok atovarsi chelengdun nangbomlang puta rat pen ningjeponthu. Oso neli la nangkok. Salam lo. Oh, non abang ke muchot lo he, neli non son bang pha holo. Oh. Lapuson inghan. Non ave, ajat ave, neli kesung ajoine lo. Lapuson langbung langpler kesak lok nangtum ningkan ko-an bak sak nanglo. Ane tovar kave lo. La do-olo, ningkan ni. Ni hisap damsi. Da ali bonai ni tangde lo mati. Amat neli ning jangje, nyang neli. Neli ke hini, pi ajoine sakoi mun pi akleng akam tu joi la. Kakhir la pi pi la. Te nanglitum la Karbi Anglong Autonomous Council si. Laso tovar abangke, kaselang pivek nangkok, lapen akethe, akethe ke aphan ta choningri lo, la non kevangji a-election abangke, nelitum aphan ningkanvang ason nangchobaiver ke nelitum ke kroikre lo. Kroikre lo, non jongsi abangke. Non, la non moneng lo MLA election aphrang jongsi. Laso ali nangbonai pipe pute nelitum ke. La Sirbumo polling pen ke nelitum ke election kejokje lo pusi nelitum ladak Paklangso arat an ke nelitum ke lam chedon. Athe labangso tovar pen ajok keso chelangdam aphan pusitame gari cheleng un-e atovar angbong inghan lang karnuk ekeng phubat chen an. Lasi prapjin pen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, local MAC Sampi Kadom Terangpi atum aphan tovar nangselam pivek tha pusi kachiningri padoponthu. Pela rong atok anoi tovar pute kalilo. Highway pen so tovar kevang telo lapen tovar distance ke kilometer ke 1.5 kilometer si doji. Rat kasiksak ongsi nelitum la rong rup pen chingdumsi mane pu labangso tovar nangselam pitha pusi la non CEM Tuliram Ronghang aphan chingri labangso ajaimek si kedeng ponlo. Bangso tovar ke lake aphrang ASDC pen aphrang masi tovar kethoklo. Laso ta selamle, lapen Congress ruling ta selamle, lapen non BJP ta 15 suri bomlo, 15 years ta selamle. Apotsi nelitum abangke chelat siksak pilo, lo kacharli atum kedam tame, lapusonsi akeng no plastic chethon mansi kedamda, lapen lapusonsi sandal ta chot roi si kedamda, lapuson jo. Sarupathar ke labangso adim ke langnam ete, ako jinsi ke bihek. Adorso ta ningkan ko, ningkan pe iphone repairing lo. Adorso pen helo ke 1 kilometer si dolo, lapen Paklangso nong. Wah, lapen dak helo ko ke kali lo, ta hai ali ke. News report, KTV News. Kedamtang Jakhong niphai pho Bhomti aningve arve kejang pangthanglet ansi janglo. Labangso jo pangthang arve kejanglet ajok Diphu rongsopi arlo abangke ke-ongdung ahavar lang kanglum thekponlong. Langdamlo pulote kedamtang Bhomti anarlo chitim chit apor ahut menmen Diphu aroi lang kethe angthek thekponlonglo. Bangso aphi arni kangsam apor an sitame lang kethe kethepji angthek amatsi kethekponlong avedet pen puthot ajo arve kejang thuphit ajok rongsopi arlo abangke lang kanglum hangjo hanghaisi thekponlonglo. Bangso alang kethe ahut Panbari, Sitlabari, Ram Thakur Colony, Sarthe Colony pen danglok penang an ahavar malom kedo ahemtun abangke lang inglumpon-etlo. Malom, arve kachibin mepin ajok, Karbi Anglong arlo pejam pejam havar along sitame penang an adim along lang kanglum dolo. Laso ason nangthaksi dak Diphu rongsopi ladak Behala along sitame dak arve kachimit mepin ajok non non dak sitame lang kanglum penang an adim hem arlo pupe, hong pupe, hem arlo kedo kethak thak sitame penang an avelo. Arve kethe parpik ajok kanglum ekdom, ikeng adon don mate vam don don hem arlo sitame chotun chodang athai mepin penang an arat kesung dolo dak Diphu sitame. Laso apor ahut isi ilitum kemanghu meme mate isi matha dam meme alam ke lalo je ahok lo tema ilitum me abangke kenangsot, itum kachethor me abangke kenangsot. Puvoiphit sitame non ilitum non kesung apor mate me lapen lang kachun-e, me rihing mate current, current lapen lang ke lake chun-e pin, kachun-e lake thepik lake itum chini pame. Puvoiphit sitame dak lang kethe, Behala along lang kethe ekdom hem arlo ingno lang apor an sitame dak APDCL pen kopi kamatha dam mane ladak itum thekponlong jo, nanglolo mane me abangke nangthanthedet, me abangke kai rang nangpakat angsi do. Lasi lapuson apor phere meme, lang kanglum apor me pakat ang mate current nanglo ang ke komatlo mo mai, by chance komat ne sungdet. Keso phote te komat la dai chen ke. Nangli neli matha dam sinang. La me. Arni kangsam 6 baje aporsi langroi ke lang kethe. Lapen hem nangkanglum an ke tuve 1:30 alomsi lang nangkanglum hem anta. Non abangke hem nelitum hem ke rukhai anlo. Nangtum la, nangtum arong lang inglumdet pen kesung phote pen komat ne kerap nangkepajir aphan vanglo ma? Jok ta vang vang ave aningkan ningkan ta. Lapen langroi do ladak nelitum tibok het. Jodi la mathauri jodi nangtengpo asonte me pardi Tuliram sir aphan choningrilo neli. Nangtum la lang inglumdet pen lang chotun chodang avarsai abang kosonlo? Chotun chodang athai ke avepin lang nonpu anta, hem arlo anta inghan saide lang saide lang. Nonpu anta an cholonglepin lang, lang ta jonlonglepin lang. Ang nila, lang lapen current mate kachun-e pinlo lake itum ta phere me ang aso lake kadokave chinilo tame non la an lang kethe apor tame si current nanglo de lasi aphuthak nangtum meng kopi choningri ke la APDCL atum ha. Current abangke tuve jo pangthang ta current abangke do he, nonpu anta current abangke nangthanthe lang, current abangke do-e dover lang. Nelitum isi pen ke current ke mesen le he ingting prang pen ke kathe ang abangke mesen le he tame non lang kethe ang ke nangthan chak. Dhansiri alangroi pen lang nangkangbak ajoksi Diphu aroi along lang nangthelo lapen Diphu aroi lang kangbak ajok Diphu rongsopi angkang an sitame ke-ongdung ahavar abangke lang kanglum pen rat kesung chechak nangkoklo. Lang kethe pen kesung kepho rat atum abangke tongsekot pen nangrapvek tha pura KAAC CEM Tuliram Ronghang aphan kerap chohangpon. Harsing Ronghang report, KATV News. West Karbi Anglong Kheroni Chengbong arong along NGO Jirsong Asong ahin pen kacherapdun Integrated Tribal Development ahin pen ningkan kethom aphrang pen kove narekoi limu ahom birik parok jangphong aklim arong haihui akejoi pen keron asai kedeng. Bangso aphi puthot rubber lapen thengkecheng aklim sitame alanglitum komatne jongsi akenangsot do pulote amen kachethapdunji aphan pachinipon. La keron pontang ahormu anta arong kithi do pulote puthot kethai ponthuji aphan ta pachinipon. NGO mate itum la, kino ho, la development, di Integrated Tribal Development Project a-meeting along itum pini chengvai, di cooperative society ta itum chengpon tanglo pini, lapen registration sita itum longpon-etlo. Lasi non itum pini kenangsot laso a-news pen, mate laso a-news channel pen itum kadokave dak West Karbi Anglong itum pachini kangsung ke lahelo, itum council pen sita nelitum aphan nanglangpon nangpo itum la atur kimi di, atur multi purpose cooperative society itum sengpon-etlo, lasi dak sita itum KAAC CEM sita itum aphan arji nai chipidunji, nanglangdunji. Itum athe kadokave itum tribal atum di, pini dak tribal detlo itum chetong, itum Karbi arat detlo. Itum sungolo, lasi alanglitum aphan sita pu NABARD di, Jirsong Asong pensi itum aphan nangraplo, alanglitum kove ta nangpiponlo, 200 beneficiaries lo muthu porot don. Ajahak atum ke non limu abang ke athe cholonglo pusi pachinipon. Karbi akhei atum an ke selet-o lasi chepaseletledet nangji. Jongsi nangli ningkan hini an sai tiki chepadukponlote plangvekpo. Lata sai katiki abang chepaduk nangji pusi chethanpon rinti. Thom aphan father atum nangpi-etlo NGO pen, NABARD pen, Jirsong Asong pen nangpi-etlo, lasi son arikol ta ithe jura isi along itum jordam. Itum ke cho paheno-et iti mati di. Itum cho paheno-et pen itum bojar jordam lote narikol jura isi isi itum panlo 80 rupees long. Paikari le pi isi itum 80 rupees. Epum chonam dam lote 50, 60. Paikari lote itum 80 rupees long. Son athaksi limu di, limu ta don 200 aphan ke Jirsong Asong pen nangpi-etlo. Lasi itum limu ta don 200 detlo pu kalilo, itum kedo-an Karbi Anglong longle phelang thepi ke itum Karbi atum kedang di. Lasi itum kheti abang klem nangpo. Limu akheti sita non itum limu bojar namdamlo pulote pumji pensi itum. News report, KTV News. Pini abirta ke la-ansi kangtonlo, dome thakme, kardom.